Ya sagaga i bedtu na walima, kanduli. Kapegkapatay na da kablisin na kauma. Isa nu sia sa lekitanu i matay. Apia ngin i kabarabangsa nin na matay. Apia ngin i kakawasa nin na matay. Linabit u Allah sa Suratul Baqarah, ika-281 ka ayat. "Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah." Ikagilek nu i gay anan a kapapaguli nu Allah. Kapapaguli, dikena kapaguli ka kapapaguli. Ngin i maana nin? Amaika pauli nengka na da makua kiug nengka. Apia ngin i kakawasa nengka, apia ngin i kabarabangsa nengka, apia ngin i karakel a manga escort nengka, di nilan magaga mungen si Malakal Maut. Kagina papaguli nengka, ikagilek nu i namba. Enduken? Da mauli sa kapapaguli, thumma tuwaffa kullu nafs ma kasabat wa hum la yuzlamun. Da mauli sa kapapaguli ba nan, ya tabia, inggay kanu taw su langun nu pahala nu pinggula nin. Mawag pan sa mapia, la yuzlamun, di kaw matalimbut. Apia ngin i kanaut nin na mapia, mailay su pahala. Apia ngin i kanaut nin na mawag, mailay su pahala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Apia pan, tig u Allah, mana bu tepung a mapia na mailay. Da taluan nu Allah i makua. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Apia pan mana tepung a mawag, mailay. Ngintu ka da taluan i makua? Kagina su mapia, matag nengka mailay. Ilain pan u ngintu na da mabatal. Sia sa kapanadaka. Aden antu na ilain su kinapanadaka ngintu da mabatal. Ka upama ka da mabatal su kinapanadaka, insya Allah makua nengka i pahala. Ugaid amaika ya kinapanadaka i nabatal, matag nengka mailay na di nengka makua. Su mawag, matag nengka mailay, ngintu ka matag mailay di makua? Kagina pagilayn ngintu su mawag na da kadtawbati, ka amaika nadtawbatan na matag nengka mailay, di nengka bun den makua. Na kapatay na mauma pasang-pasang i nia ba pembitiala. Katawan nu enduken, batia nu kun ba sa Suratul Qiyamah, amaika makabatia kaw. U di kaw menem makabatia, pila ginawa. Kena ku den kiugen. Ngin i pidtalu nu Allah? Kalla idza balagatit taraqi wa qila man raq wa dhanna annahul firaq waltaffatis saqu bis saq. Ilay nu i kapasang. Kalla idza balagatit taraqi. Amaika edteka-teka den su taw. Edteka-teka sa mana sakratul maut. Katawan nu i kapatay, sia ba gepun sa ay. Pebpanik, pebpanik su ngiawa. Pebpanik, pebpanik, pebpanik. Taman, tig u Allah, kalla idza balagatit taraqi. Amaika edteka-teka den sekanin. Ya nin maana na kagusel den su ngiawa. Sia den sekanin sa bakengan. Ngintu ka su kapatay sia ba gepun sa ay? Kagina, ilay nu a, da makagilek ya tabia kapatay. Upama ka edtalun a taw i bagayanan ka san i, di ka mukit lu ba. U edtalun a taw i aden buaya sia ba i, di ka medta san ba. Ugaid su kapatay na sia ba gepun sa ay, pebpanik, pebpanik su ngiawa. Ngintu ka pebpanik, pebpanik? Ibaguna nu Allah bagimatay su ay. Enduken? Umana bu ka di imatayan babaya su ay, ka ya inuna mimatay na su laleb, melaguy temegel su ay. Ngin i sabap nin? Ikaisa gilek, ikadua kasakit a kapliu na ngiawa antu. Ugaid na apia ngin den i manggula, di ka den makapelaguy. Na ngin i tig nu Allah? Kalla idza balagatit taraqi. Amaika edteka-teka den su taw pebpatay. Wa qila man raq. Ya edtalu nu pamilia, entayn i makagamut lun? Endaw taw i pawag? Endaw i mategel a doktor? Di pakadtalu, wa dhanna annahul firaq. Su taw a pebpatay, di bu pakadtalu ugaid na katawan nin i namba a timpu ganatan nin den su pamilia nin. Mayaw. Na ilay ka, Iganat sia ba i sa ay taman sa 40 na makailay pon su taw a pebpatay. Mailay nin su pamilya nin, ugaid a di makadtalu. Mailay nin su kaluma nin, ugaid a di makadtalu. Na endaw den i kagaus nin sia ba sa bakalangana, hulqum. Nan pan ba ka embrownout den su kailay. Di den sekanin makailay, ka ya nin den kailay na mapia atawa ka mawag i kapawangan nin. Namba a timpu, pinintuan nu Allah su kadtawbat, sa di den taliman nu Allahu Ta'ala su kadtawbat. Ayaw. Ngin i nengka lun? Uya ta mailay sambi mapia. Di ta magedam su kasakit a kabeliu na nyawa. Endu i kailay nin ba antu kanu pamilya. Galidu benal i ginawa nin. Ikadua a gagedam a taw a pebpatay na kagilekan. Gilek a di masupama. Na endaw den ba antu, tig u Nabi, i kaganat u taw a mu'min sa dunya, mu'min. Kapegkagilek nin enggu kapegkalidu na ginawa, kagina dua timan i kagedam nin bu. Galidu i ginawa nin sa pamilya pengganatan nin, gagilekan sekanin sa kapawangan nin. Na ngin i pidtalu nu Allah sa Suratu Fussilat: Innal ladhina qalu rabbunallah, thumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Patulunan nami, tig u Allah, mamagayas su malaikat. Entu ba, tig u Nabi, a malaikat, pedtatanggit sa unung. Entu ba unung na lu pun sa surga su bau nin, na bau na surga. Ngin taman a kapia na bau nin, ya taman a kabagel a bau nin, na amaingka lakun su surga 500 lagun pegkauman ka kanu bengawan nin, na gabau nengka den su bau nu surga. Embaba, ngin i pedtalu nu malaikat? Alla takhafu, da ka pegkagilek. Wala tahzanu, di ka belidui sa ginawa i pamilya pengganatan ka. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Pamanudtul nu manga malaikat salkanin. Ka su malaikat, pedteka-teka su taw a pebpatay, nan den su malaikat bamagagayan lu kanu kaunanan nu minatay, pebpatay, sa ya nin kadakel, na endaw i taman a mailay nu mata nengka, tig u Nabi, na entu ba i kadakel a malaikat a pedtalu sa da ka pegkagilek, kagina panudtulen nian den sa namba su surga a kapawangan nu taw antu a mu'min a pengganat den sii sa dunya. Amaingka matay den, amaingka su pamilya na ya kanggula sa namba na da ka muliang. Da ka paguliang. Kagina taw anan a pebpatay pakakineg. Na endaw den i kakineg nin ba antu na di masupama i lidu na ginawa. Kapia man nia ba i pedzikir a baga-abroad. Pedsipat i namba i pedzikir ku, aden ba guliang ku pedzikir sa ka makauliang pan sekanin. Upama ka makauliang ka i pedzikir ka sa abroad a aden pun ina mu sa makadtawag kanu. Endu pan basi di masupama i manggiginawa nu taw a pebpatay a da den ina nin sa kapangilayan nin kanu pamilya nin. Upama ka maya ba su ina ta i minatay. Katawan nu nia ba? Makasendit i wata, da nin pamikalima-limu sa lukes. Nduken, malimu i wata sa lukes a da kapanganganin a wata, apia katua ya tabia, nia ba ka makambalingan bu su lukes. Katawan ka i ina, subhanallah. Maugat sia na ipegkalimu su ina. Maugat a ipegkalimu su ama. Ya nu kalangi lun, bamanudtul su Nabi sa kakalimu sa lukes, baguliang su manga sahabat. Ya nadtalu nu manga sahabat, Rasulullah, panun den i kakalimu nami kani ina, kani ama, sa da den lukes ami ka minatay? Ngin i nadtalu nu Nabi? Lima timan i nggula nu a ikalimu nu si ina nu, si ama nu, apia minatay den, lima timan i nggula nu, ka entu ba i dusa i pegkalimu nengka su lukes nengka. Rasulullah, ngintu ba lima timan a? Kagina nia ba i tanuri nu a da wata a malimu sa lukes, ya tabia patepengen nu Allah i namba a wata sa kapia na kauyag sa dunya. Da mambu, tig u Nabi, wata a matu sa lukes, ya tabia di matag matay intu ba a wata, ya tabia temala sa mapasang sa dunya. Liu pan kauma nin sa gay a mauli, makauma sa gay a mauli su wata minatu sa lukes, da makapangeni sa ampun. La tadkhulul jannata hatta yalijal jamala fi sammil khiyat. Da kasurga na entu ba a wata, ya tabia na mayangan su unta lemurep sia sa pesu na lagung. Maugat a benal i lukes a nia. Enduken, ilay nu ba. Ama ta, ina ta. Nia ba a manga taw a tunggal. Amaika si ama menem antu aden bun sulit, ay, tunggal i nan. Enduken katunggal? Da inaren nu Allah sa dunya a pinadtunggal i nia tabia ama, ina. Matay si ama, da matun ka ama nengka. Matay si ina, da matun ka ina nengka. Na entu ba amaika ilayn tanu i Qur'an, u madtalu nu Allah i simba kanu salakaw pegku, itundug i dua lukes. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Simba kanu salakaw pegku, ikalimu nu i dua a lukes nu. Ngintu? Kagina u madtalu nu Allah i simban sa di patumpukan, ikalimu i dua a lukes. Ngintu? Kagina su Allah na tunggal. Satiman nu Allah, ama, ina, tunggal. Da kaped nan sia sa liwawaw na dunya. Matay ama nengka, da den matun ka ama nengka. Matay su ina nengka, da matun ka ina nengka. Madakel saguna i wata, aden antu na kalabian su lukes nin. Labi-labi den su babay, tabia makasapulu tabia. Gatikan nin sa di nin den palitiayan si ama, palitiayan si ina. Atuan nin su dua a lukes nin, sabap sa ya nin kalinian na su mama. Subhanallah. Ama, ina, di nengka den matun sa dunya. Kaluma nengka bu anan, madakel pan i matun ka mama. Apia saki a bakante pu. Aku matun aku pu. Ngin a nanggula ka a wata, lima timan a. Kagina di tu manggay ka aya pembitiala i kapati, ka da aku na tu pedtakziah. Makalidu sa ginawa, aden antu makulian ta. Na dikena ged mapia takziah papagulian nengka ka da sa gani lidu na ginawa. Ugaid na lima timan i nggula ka. Ngin? Ikaisa, الدعاء لهما, indua nengka silan. Ustaz, ngin a dua ba nan? Depende den ka ngin. Ka mapasang den a benal i apia dua nengka sa pantag sa lukes nengka, ipamandu pun sa leka. Ustaz, na di aku mataw mag-Arab. Oy, Magindanaon ka. Ka su Allah na apia ngin a basa kasabutan. U di nin bu kasabutan i Magindanaon, lumiba ka turun temegeg. Ka mairanggu man kasabut i bitiala nin antu. Ugaid i Magindanaon nengka, ya Allah, ikalimu nengka si ama ku enggu si ina ku. Ikadua, tig u Nabi, استغفار لهما. Ipaampun nengka su dua a lukes nengka. Paganayan tu, pangeni ka sa Allah, ya Allah, ikalimu nengka si ina ku, ikalimu nengka si ama ku. Ikadua, ya Allah, ampun ka si ama ku, ampun ka si ina ku. Enduken? Endaw i kadtalu na wata, ya Allah, رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah, ikalimu nengka, ampun aku nengka, ampun ka su dua a lukes ku. Amaika taliman nu Allah i dua na entu ba a wata, pakagedam si ama, makagedam si ina, ngin i talu nu ama, ngin i talu ni ina? Ya Allah, ngin i galebek ku nia lu sa dunya, ka ngin den nakapia i nagedam ku nia? Ngin i talu nu Allah? Namba su wata nengka ginanatan nengka lu sa dunya, ipapagampun ka nin sa laki, tinalima ku su dua nin, ya ku ipedtalima lun, itangka ku seka sa naraka, ipulu ku i pangkatan ka sa surga. Ya sia makiidsa. Sekitu a manga lukes, u di sekanu a manga lukes. Kena saki, di aku bagam. Sekanu bu a manga lukes. Ilen tanu ku manga wata tanu. Ngin i makasigurado tanu sa aden makapanupli sa lekitanu apia lu tanu den sa lingkab a kubur? Ngin i nakatidtu i wata nengka pengganatan ka sii sa dunya? Ka upama ka da makatidtu na aden pan a nia uras a ipatidtu nengka. Enduken? Kina-lockdown bu sa lekitanu na pasangan tanu. Aden manga taw a pedtalu sa mekena ya makapatay virus ka ya makapatay lockdown a. Nan pun i kaluma nengka, nan pun i wata nengka. Guma ka na supli apia pan sama bu. Na gapasangan ka. Na upama ka gapasangan ka sa kina-lockdown, enduka pan di kapasangan ka final a lockdown? Lu ka den sa lingkab a kubur. Da kaluma, da wata. Problema pan a masela, di kagkauma na dua nu manga wata. Ya pakauma sa kanu lukes nilan na dusa, sabap kanu wata ginanatan nilan sa dunya, na ya madakel a galebekan nin kapedtagak nin sa simba sa Allahu Ta'ala. Na mauma pasang-pasangan. Ikatelu, kakalimu na wata sa lukes. إنفاذ وصيتهما. Endaw i nakapanutuman nilan kanu bibiyag a kuyug sa Islam na entu ba i nggula ka. Ngin i upama nin? Tig i ina, si ama, datu, makua na i kulta na gagi kami. Na kapanutuma nin, gagi. Minatay silan, nakakua ka sa kulta, igagi nengka silan. Kagina na kapanutuma nilan kanu bibiag pan. Su ped a manga ulama na tig i u da nilan makapanutuma, di ka ipegagi. Enduken? Endu nilan pan matalima ka minatay den apia bibiag silan na da nilan talima. Na igagi nengka. Igagi nengka a wata amaika nakapanutuma nilan. Makua aku i kulta, semumbali aku sa kurban. Da nilan masampay su kapegkurban, minatay silan, pagkurban ka, kagina nakapanutuma nilan kanu timpu a bibiag pan. Na ya mapasang a benal i ukes na tig i mauma i New Year a pambetukaw. Di ka betu mapetumana. Apun ginana i ukes. Yon temi minatay. Amaraku na ina pambetu. Subhanallah. Minamung ginamaram, uki gay. Enduken? Pedtapuyak ku ni mayas, seka bun i mayas. Apia su agama nengka nakatapuyak. Subhanallah. Seka magabi bu, initapuyak nengka su simba nengka kanu Allah. Na ngin i ikapat? Ahibba'u ala asdiqa'ihima. Tig a sama suled iyan. Suled i ama nengka, suled i ina nengka. Ka entu ba i ikalimu nengka katimbang entu pun masiya. Ngin i ikalima? Endu igalebek i ina nengka, galebek i ama nengka a mapia kanu timpu a bibiag, patalus ka ba entu ba a wata. Enduken? Aden pahala nengka. Aden bun pahala ni ina nengka, si ama nengka, enduken? Initalus nengka su galebekan antu a mapia galebekan. Na maitu den ba i enggula ka a wata. Da den pedsan. Ha? Aden antu a maya 40 gay, 100 gay, da di ku pan salegun. Pegkandulian. Enduken? U di ka kandulian a pangakar. Yon tu i minatay, kataneg ku bes. Upama ka saki ka matay. Kena sekali i ba mayagi ku a. Aden antu a di aku pamakulit. Kena pinapagawakan kay. Saki ba i matay. Pinakamapia a makaligu sa laki, pinakamapia a makapaigu sa laki su kaluma ku. Ha? Tanuri nu den a. Seka a mama i minatay, pinakamapia a makapaigu sa leka na si kaluma nengka. Su kaluma ku i minatay na pinakamapia a makapaigu na saki. Enduken? Kagina su kapangambil kanu aurat endu di makapayapat. Ka amaika ya kinumambil sa aurat i dikena nin tagages, aden antu a apia minatay den su lukes nengka na di baken nin bun. Tig saki na ku pangugas u. Guna ku pagugasi aden antu uli na miu. Mengintu ba, ati di ku teu. Apia minatay su minatay di baken. Ugaid na u kaluma ku i maigu sa laki, apia ngin i mageram nin na di nin matikal lumibak. Kagina kaluma nin i papegkaya nin amaika libak. Ikarua. Tanuri nu den a, kay pamandu ku sa lekanu. Ikarua na amaika pananggitan den su taw a minatay kanu lebeng, ya pinakamapia ku babay na di den pagunut. Ni subla aden manem inan. Hey, seka i pedsubla ka pagunut ka. Na nia mapia benal a kapagunut. Ha? Enduken ka di kapagunut? Aden antu na pembastusen na manga taw na pedsigil kanu nyawa ni kaluma nengka. Pedsigil kanu bangkay ni kaluma nengka, pembastusen iyan su manga babay. Aden antu a gay nia pedtambing maya ba. Mentay kaluma ni brada. Menon ba. Ayu ti mangura pun bes na pun. Da pun makalebeng. Bangis na ipeng kaniyan den. Ha. Ya mapia a kapagunut. Ikatelu, pinakamapia a semambayang su kaluma ku. Ka ba? Upama ka saki ka matay a, ipanutuma ku sa manga kaluma ku. Enduken, pia kataw besen. Sa timambu. Ngintu ka manga? Di kayu-kayu den matu, ibagamung ku den ista. Ha? Ikaisa, di ku tig ku ilila i mulia nengka. Kagina pidtalu nu Nabi, la yu'azzibal mayyita li buka'i ahlihi. Pedsiksan su minatay amaika pulendad su pamilia ginanatan. Taka tig ku. Na tig nin saki di ku magaga. Tig ku gaga ka. Na tig ku saki matay. O, na tig ku tatawa. Kapapa nga minuna ka. Makagkaluma aku naman. Ha? Ikadua. Ay panutuma ku tig ku sa leka, seka i paigu sa laki. Ka endu da makakembil kanu aurat ku. Ikatelu, di ku ilila i munut ka sa kabebeng sa laki. Ikapat, bangenin ku sa leka i sambayang nia kanu ka. Enduken, kagina upama ka pananggitan lu i sa masgit a 1000 a sinamambayang kani kaluma nengka, di ka idsanan i kaikhlasan. Aden ba i pedsambayang a di niyu katawan i pamatian. Bagian ka pegkebu-kebu ta pembatia. Inu ta ya nin uman a pedtalu na tindur ni pedsan kani. Ugaid u seka mun a babay i pedsambayang ki kaluma nengka, alhamdulillah. Da niat nengka a mawag, ya tabia i pendua nengka si kaluma nengka, ngin i sabapin, kagina seka i nakageram sa masakit antu a kinapitas. Ha? Antu bu ba? Na. Di ka ipedtangan i minatay lu sa walay a. Kagina amaingka pakasurga na di nin kakua su pahala nu galebek nin, ya tabia i lebeng pan sekanin. Katawan ka banawag i namba i ngiawa. Banawag, tig u Nabi, sa ipedtalu nin, tig nin, ya ahli isra'i, isra'i. Pamilya ku, ipamagayas aku nu, ipamagayas aku nu. Enduken, endaw i kinakua ni Malakal Maut kanu ngiawa, peputusen nian den ba antu su ngiawa sa unung antu a lu pun sa surga, ipamanik ian, magukat su langit. Ngin i edtalu nu manga malaikat, entain nia, tig nin, si Malakal Maut. Entain i ngiawa anan a ngin den nakamut? Maya nia ba si kuana, a wata ni kuana i bangarapay sa Allah. Temindeg su malaikat, ngin i edtalu nu malaikat, ya Allah, pasurga ka i nan a ulipen nengka. Magukat menem su langit a ikadua, taman sa makagos sa ikapitu, makagos lu sa Allah. Ngin i edtalu nu Allah, imbalingan nu ren su ngiawa nin lu kanu kubur, ka amaingka makalebeng den sekanin, na iludep ku menem su ngiawa, ka namba i inadenan ku sa lekanian na lupa, san ku bun ba ilebeng sian, san ku bun ba pambuaten sian kanu kapenggubal den sa dunya. Ilebeng. Endaw i kalebeng ku menem san ba na tangen ka. Pwede ka pemetari sa bua. Apia nakakan ka i minatay a. Inenggan sa bua kena titu. Di ka pemetari sa bua. Ka pinakakan ka, subra i nia katagakel. Binataran ka sa bua kena titu. Binataran ka sa bua kena ka di paduga u sa atep. Na nia usto penggan na matay mapamasa ka RPG. Inga makoma si Mungkar si Nakir a pambetuy ka makesa. Enta kumba. Ngin i penggulan ka sani san sa kubur a? Endaw i kapasad nengka lemebeng? Su Nabi, endaw i kinapasad nian lemebeng, ngin i nadtalu nin, endua kanu. Ka saguna pagidsan den sekanin ni Mungkar enggu si Nakir. Ngin i penggulan san ba, pendua ka bu. Ya Allah, di ka belimban su dila nin kanu kapangingidsa ni Mungkar enggu si Nakir. Ka endaw i katampul na makauma, tig u Nabi, si Mungkar si Nakir, sa umana bu, tig u Nabi, ka mailay su buk iran dua, buk i Mungkar enggu si Nakir, na upama bu ka magketel ian sia sa palaw, apia ngin i kasia na palaw na gatubak, sabap kanu katagas u manga buk ian. Su kapangingilay nin, tig u Nabi, na mana buyapap. Su suara nin na mana yugung. Pagidsan su taw, man rabbuka? Entain i sinimba nengka lu sa dunya? Allahu Rabbi. Mapia su taw minatay. Man nabiyyuka? Sayyiduna Muhammadun Nabi. Wa ma ilmuka? Al-Qur'anu ilmi. Ngin i edtalu ni Mungkar si Nakir, payumani ka. Payumanan nin Allahu Rabbi, Sayyiduna Muhammadun Nabi, wal Qur'anu ilmi. Ya pun edtalun, payumani ka. Ngin i edtalu nu taw minatay, tig nin di ku payumanan. Enduken di ku balitiala sa pedtalun ku nia sa leka? Ya edtalu ni Mungkar si Nakir, kena sa di ka balitiala. Ugaid kalinian nami gaid bakikineg, ka da pun inidsa nami a mamba i kapia na kinapanunumpatan nin sa leka. Makataligkur, tig u Nabi, mabuiat ian su papak ian, pegkakaag su kubur, hatta madda basaru, sa ya kakaag a kubur, na endaw i taman a malantap a mata nengka na maitu i kakaag u manga kubur ian. Taman, tig u Nabi, sa ibujur ian su manga papak ian. Sa ya bu antu kapembujur lun na pegkalut. Antu ba a kalut na lu pakabudsi sa lu pa surga. Taman sa ya edtalun nu Allah na iftahu abwabal jannati wafrashuhu minal jannah. Bukati nu i surga anan ka endu nu igasandeg. Kua ku san sa ikam ka endu nu kapangikaman. Amaingka mapasad, embuat ba antu i mama, embuat i mana manusia. Idsa nu taw a minatay, man anta wa wajhukal jamil. Entain ka, ngin den na kanisan? Tig nin, ana amaluka salih fid dunya. Saki su galebek nengka a mapia lu sa dunya, kagina katinugan nu aku nengka, saguna na tulug ka, ka saki menem i tamugan nu sa. Ngin i edtalu nu taw a minatay? Ya Rabbi, aqimis sa'ah. Ya Allah, gubal ka su dunya, enduken, di penggenggen sekanin kanu kapia nu gagedam nin, mas pan di nin penggenggenan i kapia na kailay nin lu sa surga a di nin kakua, ya tabia gubal su dunya. Na ngin i edtalu nu Allah? Nam nawmatal arus, tulug ka. Enduken, patulugen nu Allah. Ngin i sabap nin? Kagina u di makapatulug, tig u Nabi, kapilitan su Allah sa magubal nin su dunya, sabap kanu kinalimu nin kanu ulipen nin a panganganin nin su magubal nin su dunya. Ini i kapia nin. Na maitu mambu i taw da waka. Manga tanegkol. Manga tanegkol. Labi-labi u maya ba magan election. Penanto ng mite ka pagkapatay. Ingati ka i makatalimbut ka. Ngin i pidtalu nu Nabi? Ittaquz zulm. Ikagilek nu su kapanalimbut. Fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Kagina su kapanalimbut na kaped i nan a pupus i kalibuteng nin lu sa gay a mauli. Wattaqus shuh. Ikagilek nu su kapengganggam. Ngin i pidtalu a ganggam? Minunasa antu i minunasa kalini. Wattaqus shuh. Ikagilek nu i kaganggam. Ngin i pidtalu a pengganggam? Di kusug. Mana bayuk i ame tayumpa. Ya pidtalu a pengganggam na tig nin kumaw i ta kumaw, mami a manguya ka panggam pan a kemua pun a mangami-ngami pun. Mana beri anak kusug. Ha, kumawit a kumawa. Katawan i kumawit, talikuran man. Kumawit. Kumawa. Mana baku. Ambe riyan ang kangusug. Datu sa Parian, datu. Sa Dulawan din. Dili niya makakuan, dili niya makasundul. Di makasundul i niya. Pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Ahzab, ika-62 ka ayat. Sunnatallahi fil ladzina khalaw min qabl, wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Ya nguna programa nu Allah paganay, tu bun ba i programa i taman saguna kabangkit sa dunya, da matunu a maangga nu su programa nu Allah. Ngintu ba programa nu Allah, kaisa na kapatay. Da matunu siya makagamut na di aku matay. Ikaruwa programa nu Allah na kagayuma. Oo, itong namatay, Datu, asawa ng pinsan ni Lolo ito. Sa di aku makagayuma. Enduken, nakaprogram u Allah. Aden antu na su taga Dulawan, lu pan makambagi sa Saudi. Ino ba? Su taga Cotabato, aden antu lu sa GenSan. Enduken, program u Allah intu ba i makatampung. Na ngin i pinakamapia, angap kanu ren manga babay. Da kanu ren banguna-kuna. Vitamin C lang daw, Datu, i-send mo sa kanya. Kagina kena nalibagi. Ugaid a imbalingan ka sa ayatan, sunnatallahi fil ladzina khalaw min qabl. Endu i ukit u Allah. Uya i program u Allah, taga Dulawan, lu ka makagayuma sa Davao. Apia ngin guan ka antu bun ba i magayuma ka kagina programa ren intu nu Allah. Na ya kemu i angap ku. Di ku ren pegkalinian. Enduken, matag kabinasa i Ricoldo. Enduken, babay, mana satiman a bond paper. Da pun nakasulat lun, san den sa kaukit nengka sa sakataw a mama, da nengka magayuma, mikayat ren su patugan sa leka a babay. Ha? Pedtalun ku ren ka niya ba i manga sikreto nin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha? Program u Allah, inamba. Ngin pan i ped? Aden antu na inggay nu Allah sa leka su kamal. Yu'til mulka man tasha, Suratul Maidah. Aden antu magay pangin ka nakakamal, inunta namba antu na mababa bun i katamanan. Ka ba? Na maingintu ka nawa intu sa kamal, kagina program u Allah, apia entain magkahanda nin kapakamal nin, makakamal. Na amaingka nakaprogram ka sa nakakamal, makakamal ka, pia-pia nika, enduken, dikena taman sa seger na leka bu i kamal. Na pia-pia nika, enduken, mauma i election na di ka malidu mangampin. Kagina mapia i kinakamal. Saguna, tabia maka-10 tabia, mauma i election, gabung siya bamitiala. Enduken, kagina nabulatan den mambu. Kena bu pakagapian, tabia bu. Kama da ipapataya. Subhanallah. Niya ba i pakalidu sa ginawa. Malagag ku mauma i election, marakel siya ba i matay sa da katagan i kapagkapatay. Na ilay nu. Apia man nia bu magaga na kamal tau nia mana kinakamal a Yahudi a mimbalik Islam. Aden Yahudi a mimbalik Islam a ya nin ngala na si Sa'id bin Amir Al-Jumahi. Yahudi a nag-Islam. Guna makaproclaim si Umar, sa maya sekanin i Umar makasambi sa kani Abu Bakar. Na endu den i kinaaya ni Umar, na dinaway ni Sa'id. Saguna bu intu a di ka makadaway. Katingting ka. Ngin i inidaway ni Sa'id? Umar, pat timan i ibanutuma ku sa leka. Tig i Umar, ngintu Sa'id? Ikaisa, ikagilek nengka su Allah sa di ka ipegkagilek su manga tau. Aba? Enduken? Aden ba san kamal saguna ya nin ikagilek i manga tau kumin sa kanu Allah. Aden antu di matikas mapal i manga tau papembulang. Enduken? Tig nin di aku nian tenduru election. Aba? Ikarua, di ka tig nin mapandebut i pedtalun a ngali nengka sa ya mapandebut lun na galebekan. Enduken? Marakel besen i kamal a upasar, amaingka nakataban na nakatuman. Ngin i ikatelu? Tig i Umar, ya ku bangenin sa leka, ikalimu nengka i manga tau, labi-labi den u Muslim, mawatan masikna ikalimu nengka. Enduken? Aden bun besen kamal saguna, tabia makasapulu tabia. Da kalimu nin sa kanu pegkamal nin, ka ya pan basi makatika menggay i aden antu na apia su kanu tau na pedtalimbuten. Ngin i ikapat a ipanutuma ku tig nin sa leka, hoy Umar, paudep ka i manga tau daruaka, sa panun i kapatidtu nengka lun? Enduken? Sakataw a tau di makatidtu, di mangan sa dunia kasian a dusa. Saguna, tabia makasapulu tabia, ya pagkagaga papedtidtu i pegkamalan, aden antu a su kamal pan i pedtakupal i kadusan. Benar na baguli si Sa'id. Ya pidtalu ni Umar, tig nin, Sa'id, entain i makagaga sa namba a pedtalun nengka? Tig nin Umar, da makagaga lun nia tabia seka. Minuli den. Isa gay pinambalingan ni Umar. Pasian nu kun ba si Sa'id antu. Guna makambalingan si Sa'id. Umar, ngintu, Amirul Mukminin, ngintu? Tig i Umar, saguna Sa'id na ibag-appoint ku den seka a governor lu sa Himsa. Sama sa liu na Makkah. Endu i kinakineg nin sa ibag-appoint na nakatindeg ka nakalalis ka minuliang. Ka tig nin, Umar, ya nami talima tinendu na seka, ka endu seka i pakanggay sa kami sa kaludep sa surga. Kena ka seka bun besen tig nin i mapaludep sa laki sa naraka. Nalipunget. Kena matag u saguna bu intu saki i-appoint. Ka apia di nin mataw endu aku ibag-appoint, tig ku sige. Na ngin i nanggula? Nakatindeg si Umar sa kinabkag nin si Sa'id. Sa'id, tinendu aku nengka a kemamal, ya ka mauli, ya aku nengka besen palitialan. Da makadtalu si Sa'id. Taman sa nakalu sa Himsa. Sekanin i governor. Kena mana saguna pamagagawa. Ha? Apia kapitan bu saguna pamagagawa. Apia bipat bu pamagagawa. Na ngin i nanggula? Kinaganat i Sa'id, lima mambu nga, nakalambung ka mana si Sa'id ba nia. Kena mana saguna manga bangga Lacoste. Intu ngaran na Lacoste, buaya. Namba sa may buaya. Amaingka san i sa Pulangi na may buaya. U sia sa Tepar Lacoste. Na ngin i nanggula? Nakalabi 3 lagun a kinamamal si Sa'id lu sa Himsa. Tinamawag si Umar sa manga ulama a taga Himsa. Sia ku pan, tig i Umar. Maya Umar, ngintu ba? Amirul Mukminin, ngintu ba? Tig i Umar, isulat nu kun ba i manga ngala na miskinan a taga Himsa ka suplayan tau. Ipanulat i manga ngala ka pedsuplayan. Mayun ba saguna nia, kena DSWD, manga MA i kapianan. Tabia bu. Inipanulat den sa mana. Ya panulat a manga ulama. Da nanulat sa kuana kagina entu, ya nian pedturulen na su manga ulama ka magilek sa Allah. Manga ulama intu paganay, kena mana ulama saguna tabia bu. Gakuana subli. Na ngin i nanggula? Nakapila gay a inimbalingan nian su manga ngala nu miskinan lu ki Umar. Ilay nu i kapia nin a. Taga Himsa i ba manga tau. Guna makua ni Umar, may Amirul Mukminin, nia su ngala nu manga miskinan. Na kinua na Umar a kapamatian nin. Tig nin si kuana, si kuana, si kuana. Ya nin kapat na kapen si Umar. Tinawag nin su namalista, tig nin sia ka pan. Maya Amirul Mukminin, ngintu ba? Tig nin entain i nakasulat u nia a miskinan? Maintain. Ya nu nia nakasulat na si Sa'id bin Amir Al-Jumahi. Tig nin namba su gobernor. Allahu Akbar. Nakamu su ngala nu gobernor ku manga taw a reta pedsuplaya. Tig i Umar, enduken? Umar, iganat sa kina-appoint nengka lun na nakalabi 3 lagun da makapagayugan sa Europa u walay nin. Sabap sa miskinan a puna. Men ka nakaulian si Umar. Kati miskinan besen. Saguna kamal tabia maka-10 tabia, da pun masegun. Endaw den i leti sa bageran na entu ba i kinaleti sa bageran nin. Taman sa apagadusa nin na leti sa bu mambu. Ha? Ika nga kumena miskin? Na ngin i pinggula ni Umar? Guna man makaulian si Umar ka miskinan besen a benal gobernor i nia. Tig i Umar, isayama ku nu bu. Taman sa minutus si Umar, sa tig nin inggay nu bu kani Sa'id, apia den su pakatabang sa kanu kapasang u katamanan nin. Guna makauma su manga taw sa Himsa, maya Sa'id, salam bu kun sian, tig u Amirul Mukminin. Tig nin wa alaikumussalam. Maya Sa'id, nia inipapet i Umar. Kinua nu Sa'id, linamud pu sa kuartu nin. Guna nin bagilaya, kulta. Endaw i kinailay nin kanu kulta na kaidtug nin. Taman sa nakayalis. Sa ya nin nadtalu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nakaurep mamagayas su kaluma. Tig i Sa'id, ngintu minatay su Amirul Mukminin a si Umar? Tig i Sa'id, daya. Tig nin ngintu nasugat a batalu su manga Muslim? Tig nin daya. Tig nin ngintu ka nakayalis ka sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Kagina tig nin napapet si Amirul Mukminin sa kulta. Linamurep sia sa walay ta i dunya, amaingka di ta katawan gemastu na binasa su akhirat ta. Tig nin endaw? Tig nin namba uni. Kinua nu kaluma ka binilang. Saguna bu intu a kaluma na politician tabia bu. Tig nin di makatuli nia. Apia kapagumaya bu ian. Mawatan a bu na. Apia ate bu. Sungkul-sungkulin bu. Ya ku kauna san sa karaka i pedtapag ian sa beneng ian, entu ba i karaka dusa i pedtapag ian sa beneng. Na ngin a nggula? Guna pembilangan a kaluma nin na ya nin nabilang a 1,000 bu a dirham. Nakayalis su kaluma. Ka tig i Sa'id, endua ka sa Allah sa di ta tig nin mataring. Ka 1,000 bu. Saguna bu urep 1 ka milyon. Tig nin agara makumplito. Na maya sir, na mabuku. Na endaw si Teresa, nakauma ni Era. Basug. Pupuy kategul. Ha, na nia, mebe bunte ka mereta. Iba Magukag daw. Di nia Iba Magukag a kamal. Kakesegan i di tanu katidtu. Na ngin a nggula? Tig i Sa'id, mindua, ya Allah, di aku nengka pedtiuba, di aku nengka pembatalua sa di ku magaga. Ya nin nadtalu ki kaluma nin na endaw pamasa ka sa makan. Guna pamasa su kaluma ni Sa'id. Ya nin kinauma, kinua ni Sa'id ka pinamutus. Tig u kaluma ni Sa'id, endaw nengka i pebpawang? Tig nin ipangenggay ta sa manga taw a pegkamalan ta. Tig nin Sa'id, penggutem ta. Tig nin u sekita bu i penggutem, da mangetuk sa lekita. Ugaid a satiman bu a manga taw a penggutem sia ku pegkamalan ta, di malengan sa dunya i kasela na dusa, ka tuntutan ta nian ku matalu sa gay a mauli. Mamagagawan kita guna i kamal. Inunta da pan menem tabia maka-10 tabia da disiplina nian. Enduken, kinapail ian bu sa makaburik ka umpakanan sa ligira ka pegkomboy, upama na ginawa ku bu, da man katendu ku sa leka, ka endu aku nengka pambagaratan ka nakuan ka i kahanda, apia da nengka makua i papagay nengka i pedsandaganan ku nengka. Ha? Nia ba i manga kamal, tabia bu a. Kena man a mayangun i. Guna pendareku si Umar. Linemu sa Himsa, na nia pan kapia ni Umar a ndareku na escort. Kena mana saguna. Pembakang-bakang escort. Na masandag den muna i bag-escort, na di ka magari kasandag a bag-escort. O, naga. Nia ba i tatapan nin saguna. Pakasakit a ginawa. Na ngin i nanggula? Guna ku amaika umar i manga tau nia pamumbitiala a taga Himsa. Tig i Umar, "Assalamu alaikum." "Alaikum assalam ya Amirul Mu'minin." Tig i Umar, "Da den mureklamu sa ni gobernor?" "Maya Umar, mapia ged ka sia na miyaka-aden reklamu nami a Fatima." Ika ba. Ipembukul san na gobernor i Fatima. Ngin i pidtalu ni Umar? Di nu pedtalua saki. Kagina si Umar di ged malini makineg sa makalibaka. Di nu pedtalua tig nin saki, ugaid na ipatawag ku su gobernor ka pamagarapa ku na maged. Di malini makineg sa libakan. Saguna, tig nin man. Apia saki ka sipatan ku, ngomba. Na ngin i nanggula? Tig i Umar, "Panday kanu sia namaga, ka papandayn ku bun si Sa'id." Guna pengganat su manga tau, tinawag i Umar bauman. Sa, "Hay," tig nin, "saguna pangenin ku sa lekanu i tahajjud ku saguna magabi, pangenin sa Allah i di kawagiban," tig nin, "si Sa'id samba sa reklamu nu." Nu kumba, ngin na kapia. Saguna bu intu a tau gami, hay. Aden nia matun kapamamaya, laki matun sa kuta. Asa makamaya bun. Subhanallah. Si Umar, ya nin initawag, tahajjud kaw. Sandua kaw sa Allah sa di kawagiban tig nin si Sa'id kanu ibreklamu. Na ika ngin den kinapasad, kinapusisi na mapita. Na ya paganay na kauma na su gobernor a buyakaw, buyag, anak ka da mapaman a tsinilas nin. Karna i kamiskin. Na kauma lu ki Umar. Na tig nin, "Amirul Mu'minin, ngintu ka inipatawag aku nengka?" Tig i Umar, "Angapi ka Sa'id i manga tau antu a beriklamu sa leka?" Da matana-tana na kauma su manga tau a beriklamu a mikuda sa unta, kagina kawasa su beriklamu. Ya kawasa su pegkamal ku mingku pegkamal. Guna makauma, tig i Umar, "Nga kumba ka, tayu ka undu tayu ku mengi a reklamu nu." Kaisa Umar a reklamu nami kani Sa'id, sakali ka ya nin pembuatan na magan mautu. Di nami katawan ngin nengka man. Tig i Umar, "Sa'id, tayu ka kumba ngin nengka mautu ka pembuat." Nakuliang si Sa'id. "Amirul Mu'minin, u kena bu seka i bagidsan na di ku katika pedtalu. Ka da man tig nin panunugun ku. Endaw kapasad ku edsambayang sa subu, pembaba aku, nanakusan a manga kayu ku lima, pegkuan ku tig nin su papa, pegkuan ku su manga ungag kangug, ka amaingka makauli aku, pamutusen ku, endaw kapamutus ku lun, na entu pan ba kapakambuat aku, ka ibangenggay ku tig nin kanu manga tau a pegkamalan ku. Kapamana. Saguna, baba. Apia aden den kita ku ani ampun. Na ngin pan i reklamu nu? Ikadua Umar a reklamu nami. Di makagabian i kapembitiala nin sa kani Sa'id anan. Makaisa bu sa sulan i kagabian i kambitiala nami. Ka uman ka ya nin buatan, taman bu na mautu, mauli. Amaingka mbuatan ka ya nin kagabian na makaisa bu sa sulan. Tig i Umar, "Ngintu Sa'id ka maitu?" Tig nin, "Amirul Mu'minin, gay ku ren ka ibangga ku nia lambung. Nia ba su lambung ku kinapaganatan ka sa laki kinalu sa Himsa. Katawan ka," tig nin, "Amirul Mu'minin, pakaisa aku pakapamipi sa sulan. Pamipian ku saguna magabi, amaingka kamaya mapita, embanggayan ku menem. Entu ba i kapangarap ku sa kanian sa kagabian, kagina katawan ku i di nian kabensian su buk ku ka nan pun i kapamipi ku kanu banggaya ku." Ilay nu i kamiskin nin. Saguna ka, aba. Ngin i ikatelu a reklamu nu ki Umar, ki Sa'id? Ikatelu a reklamu nami na amaingka magabi a di den kapawangan ka di ka nin mbuatan. Na ngintu Sa'id ka maitu ka? Tig nin, "Amirul Mu'minin, ped sa kanu maya maga ibagenggay ku ku pegkamalan ku. Ya nin kapasad sambayang sa Isa na pedtulug aku, amaingka magan mapita, di aku pedtalima sa bisita, kagina tig nin, mayugug ku su kadtalu nu Nabi, da den sa magabi a kena pembaba su Allah, entu ba i kapedtahajjud ku, na pangarapen ku su Allah, ka sia pan tig nin sa dunya, pangarapen ku ren sekanin, ka ya ku kalinian, pangarapen ku sa gay a mauli sa mapia i kapangarap ku sekanin." Saguna ka maya nin pamagaga i tahajjud, apia lima timan a waktu roro pedsambayang. Tabia bu, kena mana mayangun. Ngin i ikapat a reklamu nu? Si Sa'id ba anan, Umar, na uman ka ya nin ibagarapa na di makarara. Kadsamuga temindeg, kadsamuga mayan. Taman sa mana benggak. Nginan Amirul Mu'minin, aden dalu nin? Taman sa mangisa ba, mangisa ba. Tig i Umar, ngintu ka maitu ka Sa'id? Tig nin, Amirul Mukminin, malugud nengka tig nin i kinapagislam ku. Ya ku bu kinapagislam na sabap kani Hubayb. Si Hubayb, guna tig nin masigem i Abu Sufyan, ngin i pidtalu ni Abu Sufyan? Entain san i igkalipunget ki Muhammad, na niya nin tumbuken sa dileken na si Hubayb. Malugud ku, tig nin Umar, uman niya tumbuken si Hubayb, makalenggak menem si Hubayb. Uman niya busugen, makalenggak menem, makagliglir, sabap sa kasakitan, di nin ipedsurrender su Allah. Na entu ba tig nin, amaingka ibagarapa ku su manga taw ku, mana ku makalenggak, makagliglir aku, tig nin Umar, enduken, amaingka si Hubayb ka napasangan sa ya bu nanumbuk lun na manga musrik, saki pan basi i di kapasangan, amaingka kauma sa gay a mauli, tumbuken aku na langun na kinaman ku ba niya, amaingka da ku makapatidtu su kawagib niyan sa laki. Inu ba? Maugat a ba na di kamal a. Ba magagawan saguna. Maigantor makineg i kangebuti niya na. Tabiya bu a, kena man langun i. Ha? Panabiya kun saguna. Na, kagina ka maitu, malianan tanu sa pero ini kapagapatay a. Da isa dua salkitanu i matay. Tanuran, tanuran. Katawan nu i pinakamapia, tig u manga ulama, su lebeng na mana kansiya, mana alkansiya. Namba i bagugan ka sa langun na galebek a mapia. Enduken, apia pebpatay ka, namba ba ka mabungkal nengka su alkansiya nengka, san den sa karakel i inidalem nengka lun, mapia pan sa mawag, da pakapagaganay lun, ya tabia su taw a nagalkansiya. Ha? Na kagina ka maitu na mauma i endur nintu, na pedsukuran ku sa Allahu Ta'ala su pamilya, indua tanu sa Allah su manga lukes. Lukes antu a mitatangguna sa limu nu Allah. Ikadua na pedsukuran ku i former a niya a vice mayor a Dulawan, si Datu Rasul Ibus a niya. Ka u dikena san pinajawab u Allahu Ta'ala salkanin na da man ka siyaku. U dikena san pinajawab u Allah salkanin. Na ya den siya, mauli indua tanu i lukes tanu, suled tanu antu a mitatangguna sa limu nu Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم أكرم نزلها ووسع مدخلها يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها يا رب العالمين. اللهم إن كان محسنا فزد بإحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، ولقه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان محسنا فزد بإحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، ولقه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان محسنا فزد بإحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه ولقه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.